A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor? Maaih tuix bouc nyei fai? Fai maaih wuov jorm hnyouv nyei jauv, maaih nitv fatv Tin-Hungh nyei fai? Fai haiz tuix bouc, leih go Tin-Hungh? Maiv gunv mbuo hnangv haaix nor yaac baac, mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih, fai ih hnoi mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx nor, bun mbuo aengx jorm hnyouv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tipv qaqv mbuo, yaac lengc jeiv orn hnyouv dauh dauh mienh muoz-doic. Mbuo juangc jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung, mbuo se benx Ziouv Giduc nyei mienh. Mbuo juangc dauh Tin-Hungh, juangc dauh Singx Lingh, yaac juangc dauh Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, laanh daux gaux weic laanh, yaac laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac laanh zungx qaqv bun laanh. Naaiv se benx longc jienv yiem naaiv baamh gen dongh Tin-Hungh liepc jiu-baang se dongh naaiv, weic bun jiu-baang fai bun sienx nyei mienh haih juangc jienv orn laanh nyei hnyouv, haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien taux setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv fih hnangv nyei, mbuo doqc, mbuo hoqc Ko^lo^si naaiv buonv Ging-Sou, mbuo yaac buatc taux Baulo fin-saeng za'gengh kuinx jiu-baang nyei hnyouv, fai orn ninh mbuo nyei hnyouv taux ninh mbuo sienx nyei jauv, aengx bun ninh mbuo mbungh taux jaav nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh cingx daaih oix gorngv taux i nyungc jaav leiz dongh mbuo oix zuqc faix fim. I nyungc jaav leiz dongh oix zuqc faix fim, fai oix zuqc mbungh jienv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ko^lo^si borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei. Ko^lo^si da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux 15 yiemc. Ko^lo^si da'nyeic zaang da'betv mingh taux 15 yiemc. Yie oix manc-manc doqc jienv mingh liuz, bun mbuo caux jienv zaah mangc. Tov Singx Lingh tengx bun mbuo bieqc hnyouv taux i nyungc jaav leiz, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc faix fim se hnangv haaix nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz fai kungx waac wakv meih mbuo, se nduov meih mbuo gan baamh mienh nyei eix-douh caux yiem gunv ndaamv-lungh nyei mienv daaih nyei leiz, maiv zeiz yiem Giduc daaih. Weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Giduc yaac gunv yietc zungv yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc jiex liuz gaatv nyei leiz aqv. Maiv zeiz mienh nyei buoz gaatv, se Giduc ganh tengx meih mbuo gaatv weic bun meih mbuo jaiv ndutv meih mbuo baamz zuiz nyei sin. Meih mbuo jiex gaatv nyei leiz wuov zanc, meih mbuo se caux Giduc juangc biopv, aengx caux ninh nangh daaih, weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh Yesu daic mingh mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh nyei qaqv. 13 yiemc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz, guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih yaac guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax, Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ceng meih, taaih meih Ging-Sou nyei waac benx kuv fienx, benx zien leiz, haih tengx daic mingh nyei mienh nangh daaih, duqv ziangh jienv. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh oc. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv gunv maanc guoqv, gunv maanc hungh, gunv ndaamv-lungh, gunv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, caux fin-mienh, caux nyungc-nyungc dongh mangc duqv buatc caux mangc maiv buatc nyei yietc zungv. Ziouv Yesu Giduc gunv nzengc, weic zuqc meih se zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ih hnoi yie mbuo tov Singx Lingh tengx benx fin-saeng, dorh yie mbuo mengh baeqc taux naaiv deix zien leiz oc. Yaac tengx yie mbuo hiuv duqv haaix nyungc benx jaav leiz, haaix nyungc dongh benx zien kuv fienx. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo caeqv, tengx yie mbuo mbungh, yaac tengx yie mbuo hiuv dingc. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo oix mangc taux i nyungc jaav leiz. Yiem Baulo fiev naaiv buonv kuv fienx Ko^lo^si, yiem Ko^lo^si nyei ziangh hoc, yiem naaiv caamx maaih i nyungc jaav leiz dongh Baulo fin-saeng duqv gorngv taux yiem naaiv. Da'yietv nyungc se gorngv taux Gnostic fai cong-mengh nyei jauv, jaav nyei sienx fim. Da'nyeic nyungc se gorngv taux Yu^ndaa leiz, dongh lengc jeiv gorngv taux jiex gaatv nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai Giduc mienh, dongh Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix biux mengh cuotv yiem jiu-baang. Jiu-baang se dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv benx Yiutai Mienh fai benx Janx, duqv gapv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv bangc kaux Ziouv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, duqv zoix yungz daaih benx jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc hnangv nor kaux bangc zien leiz, oix zuqc kaux Tin-Hungh, yaac oix zuqc mbungh jaav nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo nzuonx daaih mangc taux Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo mangc yiem da'8 yiemc, Ko^lo^si da'2 zaang da'8 yiemc mingh taux da'10 yiemc, mbuo buatc taux Baulo fin-saeng mbuox jiu-baang oix zuqc faix fim jaav nyei leiz. Naaiv se gorngv taux Gnostic nyei leiz. Naaiv nyungc sienx, ninh mbuo sienx nyei se, ninh mbuo sienx gorngv mbuo nyei sin se benx orqv, benx waaic, benx zuiz. Liuz oix zuqc hnangv nor, oix zuqc hatc, oix zuqc gunv. Lingh wuonh longx hnangv, lingh wuonh longx hnangv, dongh haih duqv njoux. Liuz ninh cingx daaih maaih ziex nyungc leiz weic hatc gunv sin nyei jauv. Weic ninh mbuo funx gorngv se gorngv mbuo gunv duqv mbuo nyei sin nor, Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv mbuo gunv, mbuo hoic mbuo nyei sin, aapv mbuo nyei sin nor, bun mienh haih duqv njoux. Mv baac Baulo fin-saeng kuinx jiu-baang hnangv haaix? Ninh gorngv oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz fai kungx waac guangv meih mbuo, se nduov meih mbuo gan baamh mienh nyei eix-douh caux yiem gunv ndaamv-lungh nyei mienv daaih nyei leiz, maiv zeiz yiem Giduc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, baamh mienh hnamv cuotv nyei leiz, maaih ziex nyungc dongh mienh zoux cuotv daaih benx leiz, gorngv se gorngv mbuo ei jienv naaic nyungc leiz zoux nor, mbuo haih duqv njoux. Mbuo ei jienv naaic leiz zoux nor, mbuo haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, haih njoux mbuo nyei maengc, haih bun mbuo maaih maengc dongh mienh taaih mienh a'hneiv. Fai dongh mbuo ei jienv baamh mienh nyei eix-douh zoux nor, hnangv nor, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo Iu-Mienh maaih eix-douh zeiz nyei fai? Maaih ziex nyungc eix-douh dongh mbuo Iu-Mienh nzipc jienv daaih zoux. Maaih mienh gorngv mbuo Iu-Mienh oix zuqc sipv mienv. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh sipv mienv zeiz nyei fai? Mbuo zuqc nzipc jienv mbuo nyei mienv, sipv ong-taaix, sipv domh mienh, sipv hnangv nor. Naaic se mbuo Iu-Mienh nyei eix-douh. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo corc aengx mingh gan jienv mbuo Iu-Mienh nyei eix-douh zoux duqv nyei fai? Oix zuqc sipv mienv, oix zuqc sienx mienv, oix zuqc baaix ong-taaix, zeiz nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic se benx baamh mienh nyei eix-douh, dongh maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim, weic zuqc Giduc zoux mbuo nyei njang-laangc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh ganh hnangv. Ko^lo^si 2 zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, maaih deix mienh zoux eix leiz hnangv nyiemc ganh zoux faix, baaix fin-mienh, kungx nzamc ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic hnangv, yaac ei baamh mienh nyei eix ceng ganh hlo. Maiv dungx bun naaiv nyungc mienh nduov meih mbuo, bun meih mbuo nyei zingh nyeic ndortv. Mienh muoz-doic aac, baaix fin-mienh, baaix mbuoqc horngh nyei sic, mbuo buatc jiex naaiv nyungc mienh fai? Ih jaax hnoi za'gengh maaih camv haic. Se gorngv mbuo samx mangc yiem mbuo deic-bung oc, yiem mbuo Taiv deic nor yaac buatc maaih baaix janx horqc siangx, baaix miuc-fangx, baaix mba'hnoi yaac maaih, baaix ziex nyungc dongh mbuoqc horngh nyei jauv. Buatc ndiangx fai buatc norm ziuh biouv cuotv daaih, m'ziuh dorngc cuotv daaih, maiv hnangv yietc gau cuotv nor, ninh mbuo baaix. Buatc jiex mbiauh-loc cuotv ndau biauv-gorqv daaih maaih fangx hnangv mienh fai hnangv haaix nyungc nor, ninh mbuo baaix. Baaix nzengc nyungc-nyungc naaiv mbuo Taiv deic. Baaix mienv, baaix ziex nyungc. Gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Gunv zoux gunv zuqc Saadaan nduov, yaac gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh jienv mingh, mv haih daaih taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Weic naaiv Baulo fin-saeng yaac kuinx Ko^lo^si jiu-baang gorngv, yiem 10 yiemc, meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Giduc yaac gunv yietc zungv yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc gunv yietc zungv yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix, maiv gunv benx fin-mienh, maiv gunv benx mienv, maiv gunv benx haaix nyungc yaac baac, dongh mienh buatc mbuoqc horngh nyei jauv, dongh mienh bouh daaih taaih benx ziouv benx zienh, dongh daaih zaangc yaac baac, naaiv deix yietc zungv se Ziouv Giduc gunv nzengc. Mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc baaix dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc baaix dongh maaih qaqv maaih hanc maanz jiex nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc yaac zeix mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv, dongh hnamv mbuo siev maengc weic mbuo nyei zuiz wuov dauh Ziouv. Mbuo horpc zuqc baaix naaiv dauh se Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo, dongh bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh wuov dauh. Zeiz nyei fai? Mv baac daaux nzuonx mbuo mienh fai daaux nzuonx mbuo baamh mienh, baaix ganh nyungc div Tin-Hungh, baaix miuc-fangx, baaix jauv-mbiauh-loc, baaix mba'hnoi, baaix ngongh, yiem Indie Deic-Bung oc, baaix ngongh, fai baaix ziex nyungc, mv baac maiv baaix Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Gox hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc zien nyei yiem naaiv ih jaax hnoi maaih ziex nyungc dongh mbuo mienh baaix, se gorngv mbuo haih gorngv nor gorngv maiv nzengc. Mv baac mienh maiv baaix Tin-Hungh, mienh doix-dekc Ziouv nyei kuv fienx. Baulo fin-saeng kuinx jiu-baang, kuinx sienx Ziouv nyei mienh, oix zuqc faix fim taux naaiv deix jaav leiz. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang, yiem zuqc haaix norm deic-bung, maaih naaiv deix jaav leiz bieqc taux jiu-baang, bieqc taux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc faix fim. Gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc. Ziouv Yesu dongh mbuo horpc zuqc taaih yaac baaix. Da'nyeic nyungc jaav leiz dongh mbuo zuqc faix fim, yiem 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Naaic se gorngv taux Yu^ndaa nyei leiz. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv taux lengc jeiv se gorngv jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo funx gorngv maiv gunv haaix fingx mienh daaih sienx Yesu nor yaac oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Maiv gunv benx Janx yaac oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Jiex gaatv nyei leiz loz-hnoi Tin-Hungh bun Yiutai Mienh weic bun ninh mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh jiex gaatv nyei leiz bun cing ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Naaic se Yiutai Mienh dongh Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv zeiz Yiutai Mienh, mbuo maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, ei sin zaangc jiex gaatv. Mv baac mbuo duqv jiex gaatv se ei Giduc, ei lingh wuonh. Giduc tengx mbuo jiex gaatv mi'aqv. Naaic se yiem lingh wuonh jiex nyei gaatv, maiv zeiz yiem se sin zaangc nyei jiex gaatv. Yiem 11 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc jiex gaatv nyei leiz mi'aqv. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ih hnoi meih zoix yungz daaih, meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh mi'aqv nor, Meih caux Yesu juangc maengc ziangh, meih duqv jiex gaatv nyei leiz mi'aqv. Maiv zeiz mienh nyei buoz gaatv. Mienh nyei buoz gaatv se loz-hnoi Yiutai Mienh fu'jueiv cuotv seix daaih 8 hnoi ninh mbuo zuqc mingh leiz-baaix biauv fai ndau wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun hnangv sai mienh tengx jiex gaatv. Naaic se baamh mienh nyei buoz gaatv, beih zaangc sin nyei jiex gaatv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux Yesu juangc maengc ziangh, se Giduc ganh tengx mbuo gaatv weic bun mbuo jaiv ndutv mbuo baamz zuiz nyei sin. Meih mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, meih mbuo se caux Yesu Giduc juangc biopv, aengx caux ninh nangh daaih. Weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh Yesu daic mingh mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh nyei qaqv. Mienh muoz-doic, dongh mbuo sienx zoix yungz daaih, mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, naaic se Singx Lingh tengx mbuo jiex gaatv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz dongh mbuo nyiemc mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, mbuo caux Yesu juangc maengc biopv, juangc daic, biopv jienv yaac aengx caux Yesu juangc nangh daaih. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh liuz maiv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz nor, mbuo oix zuqc gaanv jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz maiv zeiz tengx mbuo duqv njoux. Mv baac jiex wuom nyei leiz bun mbuo biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun cing mbuo nyei maengc duqv haaix nor caux Yesu juangc daic, yaac duqv caux Yesu aengx nangh daaih, benx zorng-zengx bun taux jiu-baang doic, bun taux dauh dauh mienh muoz. Maiv gunv sienx nyei maiv sienx nyei hiuv gorngv mbuo duqv dingc hnyouv sienx Yesu, mbuo duqv gan Tin-Hungh, mbuo duqv laengz guangc loz-maengc, liuz laengz nangh daaih, maaih siang-ziangh maengc, benx jangx-hoc bun taux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc tengx mbuo jiex gaatv nyei leiz, maiv zeiz sin nyei jiex gaatv, mv baac benx lingh wuonh nyei jiex gaatv, dongh mbuo daic mingh aengx nangh daaih. 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Zinh ndaangc laaix mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih, yaac guangc meih mbuo yietc zungv zuiz. Ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie dongh mbuo zoix yungz, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh betv guangc zaeqc daan, dingc zuiz nyei zaeqc daan, zorqv ding jienv ziepc nzaangc jaax. Meih caux yie maiv zuqc jaauv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Mv baac Yesu daic div mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, longc jienv jiex nyei jiex gaatv maiv zeiz sin zaangc nyei jiex gaatv, dongh Yu^ndaa nyei leiz, Yu^ndaa njaaux fai aapv mienh oix zuqc jiex nyei beih zaangc, mv baac maiv zeiz lingh wuonh nyei jiex gaatv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv qiemx zuqc hnangv Yiutai Mienh cuotv seix daaih 8 hnoi oix zuqc mingh leiz-baaix dorngh jiex gaatv, benx sin zaangc nyei jiex gaatv. Mv baac mbuo haih jiex gaatv benx lingh wuonh, dongh Giduc zoux ziangx, dongh Giduc tengx mbuo jiex gaatv. Naaiv gauh longc jienv, mienh muoz-doic. Yiem ziepc nzaangc jaax jiex nyei gaatv gauh longc jienv. Yiem 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Ko^lo^si da'2 zaang 15 yiemc, Yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv, siev ninh nyei maengc, weic hingh jiex maanc sic, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan, hingh jiex gunv ndaamv-lungh nyei mienv, dongh hoic mienh, gunv mienh, aapv mienh zoux zuiz, aapv mienh sienx nyei jauv. Yesu Giduc hingh jiex nzengc mi'aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax duqv hingh jiex mborqv baaic Saadaan zuiz nyei gong-zinh, bun bungx nqoi meih caux yie duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meih caux yie maiv zuqc louh leiz gunv, maiv zuqc longc haaix nyungc leiz gunv, kungx kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv zeiz leiz gunv, leiz bun meih hiuv duqv, leiz bun mbuo hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh, mbuo maiv haih zoux ei jienv leiz-latc, cingx daaih qiemx zuqc kaux Yesu Giduc nyei nziaamv. Weic naaiv, yiem ziepc nzaangc jaax hingh jiex nzengc. Se gorngv meih caux yie sienx Yesu, zipv Yesu benx Njoux Ziouv, Yesu nyei nziaamv dongh liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax hingh jiex meih nyei zuiz, guangc meih nyei zuiz, sortv meih, tengx meih, nzaaux meih cing-nzengc daaih. Naaiv se Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, dongh meih caux yie maiv haih zoux duqv nyei. Ndau wuov E^fe^so da'nyeic zaang, E^fe^so da'nyeic zaang 15 mingh taux 16 Ging-Sou gorngv, ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung caux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaiv bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? I bung maaih haaix nyungc eix? Loz-hnoi Yiutai Mienh maiv caux Janx. Yiutai Mienh ninh mbuo benx funx benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ninh mbuo funx Janx se benx ndau wuov hnangv juv nor, maiv maaih Tin-Hungh, maiv duqv njoux, maiv haih horpc jaax. Yiutai Mienh maiv caux Janx jiu tong. Mbuo duqv jangx duqv nyei fai? Yiutai Mienh duqv maiv duqv caux Saa^maa^lie Mienh jiu tong, weic Saa^maa^lie Mienh se dongh Yiutai mingh caux Janx dorng jaa. Weic naaiv Saa^maa^lie nyei fun-faqv se dongh Yiutai Mienh mingh caux Janx ganh fingx mienh dorng jaa liuz, cuotv daaih benx Saa^maa^lie. Yiutai Mienh mangc piex Saa^maa^lie Mienh. Aengx lengc jeiv duqv benx Janx nor, hnangv nor, ninh mbuo maiv jiu tong, maaih gaengh fai maaih njongc mbaeqc jienv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, weic Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, Tin-Hungh hnangv nor gorngv guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc mi'aqv, zorqv i bung daaih juangc jienv horpc fim dongh eix. Naaiv benx Tin-Hungh nyei cong-mengh, dongh mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic. Naaic se gorngv taux jiu-baang. Jiu-baang se dongh Ziouv Yesu Giduc siev maengc zuoqc daaih nyei mienh. Maiv zeiz, maiv gunv Yiutai fai, maiv gunv Janx fai, maiv gunv mbuo Iu-Mienh fai, maiv gunv haaix dauh haaix fingx mienh yiem naaiv baamh gen, dongh zoix yungz fai sienx Yesu nor, Tin-Hungh nyuoqc, Tin-Hungh heuc dauh dauh bieqc daaih yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang gu'nyuoz. Maiv maaih Yiutai nyei leiz gunv, yaac maiv maaih Janx nyei sienx fim, kungx maaih Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Naaic se jiu-baang. Naaic se dongh Baulo zunh nyei kuv fienx, dongh Baulo bieqc hnyouv yangh mengh baeqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc naaic Baulo maiv gaengh bieqc hnyouv naaiv norm dorngx maiv zeiz, mbuo jangx duqv nyei fai? Baulo mingh doix-dekc sienx Yesu nyei mienh. Ninh laaic duqv sienx Yesu nyei wuov deix naaic benx jaav leiz. Ninh benx Yiutai Mienh, ninh benx Faa^li^si, ninh nanv jienv leiz oix mingh hoic jiu-baang. Mv baac nqa'haav ninh mengh baeqc hiuv gorngv, o, ninh bieqc hnyouv dorngc. Yesu biux mengh cuotv yiem mingh Ndaa^matv^gatc wuov diuh jauv. Ninh hiuv duqv zoix yungz nyei jauv. Ninh hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv ninh cingx daaih mengh baeqc naaiv norm gorn-ndoqv. Liuz ninh cingx daaih nanv jienv kuv fienx zunh gormx lungh ndiev, fiev naaiv zeiv fienx Ko^lo^si, bun jiu-baang, maiv gunv Yiutai Mienh caux Janx, duqv mengh baeqc gorngv loz-hnoi nyei Yu^ndaa nyei leiz, dongh oix zuqc jiex gaatv benx sin zaangc nyei gaatv, maiv qiemx zuqc longc, maiv qiemx zuqc nduov longc yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se gorngv benx Janx, maiv qiemx zuqc jiex sin zaangc nyei gaatv. Se gorngv meih Yiutai Mienh oix jiex yaac duqv nyei, gunv zoux, mv baac maiv qiemx zuqc aapv Janx, dongh maiv zeiz Yiutai Mienh, jiex naaiv nyungc gaatv. Weic zuqc yiem Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, Yesu Giduc tengx mbuo jiex gaatv mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zien kuv fienx, dongh Baulo fin-saeng fai dongh Ko^lo^si fiev bun Janx caux Yiutai Mienh hiuv duqv gorngv, se gorngv haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, haaix dauh dongh zoix yungz daaih jiex wuom nyei leiz wuov dauh, duqv caux Yesu juangc biopv aengx caux Yesu nangh daaih. Naaiv se gorn-ndoqv. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih ni za'gengh duqv zoix yungz daaih mi'aqv fai? Ih hnoi meih sienx Yesu benx beih zaangc nyei jauv fai? Fai meih za'gengh duqv zoix yungz goiv hnyouv guangc eix, duqv guangc loz-leiz, guangc loz-jauv liuz gan Tin-Hungh? Ih hnoi meih duqv zoix yungz daaih, meih duqv kaux Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax njoux meih nyei maengc fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Naaiv se mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, maiv dungx bun baamh mienh nyei sienx, baamh mienh nyei leiz daanh zuqc mbuo, bun mbuo guangc zien sienx fim, dongh yiem Ziouv Yesu Giduc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Ko^lo^si da'yietv zaang 27 yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv naaiv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic ndongc haaix jaaix. Tin-Hungh nyei za'eix dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic ndongc haaix jaaix, naaiv se gorngv taux jiu-baang ndongc haaix maaih njang-laangc. Tin-Hungh nyei jiu-baang za'gengh maaih njang-laangc, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx, zeiz nyei fai? Fingx-fingx Janx, mbuo Iu-Mienh yaac benx yietc fingx dongh Ging-Sou gorngv taux fingx-fingx Janx. Cuotv liuz Yiutai Mienh nor, fingx-fingx nyei naaiv baamh gen lungh ndiev funx benx Janx nzengc mi'aqv. Naaiv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic ndongc naaiv aqv. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie mbuo ziouc zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh, njaaux mienh, weic bun dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc dorh ninh mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzoih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx mouz deix. Naaiv se weic haaix diuc Tin-Hungh longc Baulo ninh gorngv weic haaix diuc ninh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong ndongc haaix kouv. Naaic se weic Tin-Hungh nyei za'eix, dongh ih zanc biux mengh cuotv yiem Ziouv Yesu Giduc bun zuangx mienh duqv zoix yungz daaih kaux Yesu, Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh duqv yietc liuz zoix yungz daaih, duqv benx Ziouv nyei jiu-baang, ei jienv Ziouv dingc daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx za'gengh duqv zoix yungz daaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih hnamv meih weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Laengz zingh Ziouv nyei fuqv, laengz zingh Ziouv nyei en, yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz. Giduc tengx yie mbuo jiex gaatv nyei leiz, guangc yie mbuo nyei zuiz. Naaiv longc jienv haic bun taux dauh dauh mienh muoz-doic. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。